Nos mortales dum vivimus terra incolumus. Jupiter, Juno, Mercurius, ceterique di superi, in caelo supernos habitant. Quid autem dillis qui sub terra aeternae von consumunt. Equi infranos sunt, an fabulae sunt merae. Erictone duce omnia narrabimus. Nemo in immortalium de mortuis plurascit, quam sagella Thessala, de quagit liber sextus carminis Luciae naii Lucani, quod de bello civili inscriptunst, et alias Parsalia appellatur. Inferi sunt illi, qui infranos sunt, hoc es sub terra. At quoque cabulo modeditantum, mod omne sinculae regni inferni appellantur, in quibus animae hominum mortuorum. Hae alias umbrae, alias manes dicontur. Omnes qui sub terra habitant, dis inferis parent, sicut omnes qui super terra, dis superis. Aut paen omnes, erictonim sagella saevissima, inferos terret, qua artibus magicis eos incantare, atqua suam voluntatem nutunque convertere possit. Et non modo mortuor animas sed etiam immortalis ipsos. Rex superorum Jupiter est, rex inferorum frater eius, quae Romani primo ditem patrem, din Plutonem, quod itam dives significat, Graeco mora appellarunt. Nemo enim Plutone divitior, quomnes gemmae ac pretiosa metalla, quae terrae fodimus, in eius potestate sint. Ceterum dis pateret Jupiter non temeretam similia sunt nomina. Nam Jovis, dies, dives, sive diis, Deus, nec non Zeus, vocabula omnia ab eodem fonte Dei rivata sunt. Quo factumst, ut ex uno duo fratre sorti sint, et qui diei lux fuisset, in tenebris regnaret. Pluto regnum inferorum sortibus accepit, cum mundus universus inter tris fratres divinos divideretur. Jovi caelum sortitunst, Neptuno Maria, Plutoni loca infera. Quae loca horrenda multis aquariis modis appellantur, inquibus Tartara, Erebus, Orcus, Umbrae et Manes. Saepissum autem est inferi appellatio. Jupiter et Pluto amici non sunt, immo potius aemuli. Itaque homines qui Jovi superisque fidem parvabent, Plutonem aliosque inferos saepe invocant. Et non caerimoniis piis atque honestis, sed artibus magicis et arcanis et turpibus, non in templis, sed in silvis et in antris et inter tumulos violatos, ritus suos exercent. Sextus Pompeius, dux Romanorum qui contra Gaium Caesarem pugnabant, et Pompeii magni filius, talis homo fuit. Dum taxat si Lucano poetae credimus, qui Carmen de bello civili scripsit. Illa Sextus fata sua suaeque familiae scire copiebat, sed superis non confidebat. Itaque cum in Thessalia esset, inferorum et Erictonis sagae auxilium quaesivit, quae Erictonem omnia ad inferis scire intelligebat. Ericto autem a nemine auxilium quaerit, nea Pluto nequidem. Immo imperati
et minas jactat, et diei lucem regno eius subterraneo per terrae fissuras se immissurait. Nisi Pluto rex ille summus et optimus, aut potius inferus et pessimus sibi pareat. Et hic parere videtur. Sed alias de sexto Ericthone, nunc vero a Proserpinam sive Persephoneen, Plutonis uxore inferorumque reginam, animos convertamus. Hanc Pluto in terris virginam rapuit, hoc est abduxit, quilla flores carperet. Venus enim Plutonem solum in tenebris habitare miseratast, et Cupidenem sagitta sua eum percutere iussit. Tunc eres, mater Proserpinae, ac dea frugifera, filiam sibi reddi postulavit, sed illa non iam poterat omnino ab inferis reverti. Nec volebat, si Ericthoni sagae credimus, quaeam invocans caelum matrenque perosa Persephone dixit. Itaque Persephone dimidi anni partem apud superos cum parentibus degit, alteram dimidiam apud inferos cum marito. Et is de rebus Vergilius, Ovidius, Claudianus, Carmina scripserunt. Proserpinae cultus in Latium e Graecia pos bellum punicum secundum finitum tralatus est, una cum sacerdotibus, quae omnes feminae fuerunt. Inda vinc, Proserpina ceresque, ut mater et Virgo piissumae, conjunctim colebantur, ut agris maiorem copiam fructuum et annonae, maiorem virtutem virginibus et mulieribus Romanis darent. Cave canem, quisquis ad inferos venis. Hic canis es Cerberus, illa triceps natus Typonis et Echidnae. Is regne infernum janitor custodit, et mortuos reverti non sinit. Scriptores prisci ei non modotria, sequinqua ginta, aucento etiam capites crediderunt. Et hoc quasi vero non suffecisset, in collis e in numerae serpentes crescunt, et una maxima caudae loco. Quamquam viventium nemo eum vidisse dicitur, ericto illa saeva, ait se Cerbero stendere posse, si modo vellet. Furiae, a Graecis Eumenides dictae, sunt tres filiae sorores noctis et aceruntis. Nominearum sunt Allecto, Tisipone et Megaera. Haede ultrices animas sontes flagellis suis puniunt et maleficiae orum vindicant. Alis terrificis, vestibus fuscis acrinibus serpentinis saepede pictae sunt. Serpentibus pro flagellis uduntur, et faces in manibus tenent, ut nemoeas effugere possit. Quoniam furiae omnia crimina rendatque nefanda puniunt, saepetiam poine pellantur. Romani non modomi cidium, praecipo patris aut matris aut Germani, inter crimina maxima crediderunt, veretiam periuriam, id est vota quae dis daterant violata, et malam quoque erga parentes pietatem. Qui talia crimina in se admississent, iram furiarum maxime metuere debebant. Et Romani saepedeos inferos orarunt, ut periuros et infidos homines punirent, at quoc fecerunt opet tabellarum de fictionum, quae dictae sunt quoc clavo transfigebantur, ut nomen hominis puniendi ad eas in perpetuum quasi defigeretur.
si Deus sive dea, voto accipiebat, furias iubebat, ut sontem usquad mortem cruciarent, aut etium tra. Quamquam feromnes as deas saevas metuent, ericto illa saevissima, sibi oboi dire iubet. Quasi minus, aitse non modab inferis in luceas evocaturam, sed etiam quendam Deum potentissimum invocaturam, qui psas furias flagellis propriis verberet. Et unc admodum Lucanus lectorem docet, Deus non esse metuendos, in quam omnibus heroicorum carmina auctoribus discrepat, uno cum Lucretio consentit. Parcae sunt tres deae sorores, quae fat hominum deorum queregunt, atque Deo et ipsa in nomine tra lato fat appellantor. Hae sunt nona, quae vitae filum net, decima, quae filum metitur, morta, quae illud resecat. Verum et parcae non sunt omnipotentes, si Lucano credemus. Naunum vitae filum semel tantum tractare possunt, necunquam retractare. Itaque si homo iam semel mortuus ad vitax citatus est, non est amplius in parcarum potestate, neque morte naturali de fungi, hoc es mori potest. Nemine autem volenti licet parcarum potestatem fugere. Non di tantum, sed etiam rexiorum Jupiter, quamque optimus sit et maximus, in fatorum arbitrio esse fingitur a poetis. Parcas primo de Spartus fuis verissime est, appariendo dictas. Graecorum religione latio illata, parcae moirae Graecorum latino nomine dicta esse creditae sunt. Et non inepte, quoniam linguarum investigatores odierni, mortae moirarumque nomina unius radicis esse credunt, quae eadem radix et verbo merendi inest. Se non eadem Romani, qui sub Augusto vixerunt, de fatis crediderunt, atquam erus aut Hesiodus, verum Stoicorum doctrinam potius sunt secuti. Lucanus, exempli gratia, cum de fatis loquitur, non vere a tribus deabus fata regi credere videtur, sed esse per se constituta et omnibus necessaria. Est aut unum, quod fatis obstare posse videatur, at quoc fortuna aut casus dicitur. Semper tamen praevalent fata, nam fortuna nunquam perdurat semper mutatur. Fatum contra. Quod et Pompei et Caesaris exemplo vero esse docemur, qui magnam gloriam in vita consecuti sunt, magna in morte ignominiam. Et sic fit, ut etiam fortuna fator arbitrium sequatur, nihil ni aliud est fortuna, nisi fat incertum atque ignotum. Is ergo recte vivit, qui fatum suum nec timet, nec scire nec mutare conatur. Quasi tu, cara auditor, minus recte vivere cupis, ac magis scire, in Thessaliam nobiscum, iter facias, atque rictonem sagam, adeas licet.